25 tarík 10 mac 2025 mazé uggúa jari gorédde, adoror bafe adoror fuaindólla. Tóile adoror bafor nam óilde Hamidur Rahaman. Tóile tará óilde Zimmon Halif. Tóile ehón asé de Malaysia, Johor Bahru. Tará accíl de eçé Bangladecór kempot. Unsifaran kemp 12 mazé. Kemp 22 mazé. Unsifaran kemp 22 mazé. Tóile fuar nam óilde, uggúar nam óilde Jabur Rahaman. Ar uggúar nam óilde Mojibur Rahaman. Tóile zibá mori giyé goi, íbar nam óilde Jabur Rahaman. Dóñr guari fua. Tóile adoror bafe aijja fuain zoledde furedde. 2022 mara giyé de. Hé? Fua dóñr gua 2022 mara giyé de. Ó, fua dóñr gua 2022 mazé mara giyé de. 3 bosór dóri. Tóile ehón cóñço bái zibá asé báiye, Mojibur Rahamane hóbor diri, hóbor diri. Tóile báibar hóbor zai de hane goi. Hamidur Rahamanor bafor nam óilde Noman. Tóile adoror bafe fuaindóre ki hoó? Óile zodi bafottún Jabur Rahaman riyali, zorot zorot zori zargoi dui sokor faní. Ó fulle, zorot zorot zori zargoi dui sokor faní. Óile zodi bafottún de Jabur Rahaman riyali, óile zodi adoror bafottún riyali, zorot zorot zori zargoi dui sokor faní. Hái fulle, zorot zorot zori zargoi dui sokor faní. Tóile aró adoror bafe hoó de. Tóile dóñr nam óilde Jabur Rahaman, cóñço nam óilde Mojibur Rahaman. Mojibur Rahaman. Ó fulle, duniyaittú aili añáre felai gili, duniyaittú táikile tui kene felai gili? Tui bútor monot tulle tare hañdi hañdi. Hái fulle, tor monot tulle yó tare hañdi hañdi. Tóile cóñço bái zibá Mojibur Rahaman asé, tóile Jabur Rahamanor cóñço bái óiya, tará dinúa, uçá bitiya, tóile zehón Mojibur Rahamane Jabur Rahamanore no fa, hé din e hóbor hane zaire hanor buli báiye.